Phaima ta barukha nungkha. Phaima barukha. Lele jatano. Lema to lekha, tamo wngna kha. Do, hindi akon hingke. Ma nogo tongo. Tamo yo na. Boro miya o tok bahan kisa nahar man ta. Oro na asuk laima sao na. Asuk di. Asuk di. Tamo swk lekha sa nwng tini? Ai, ma nogo tongo ekdom thangsinai. Oh. Ma beraina thangwi sini hokhe. Oh. Tam nini school o khuruk kha himla sa? Khuruk ma to khuruk kha, ang lo kisa jala eko thangya. Nwng le o din rogo thaka hinkhe ani slai tei kaham kaham nugwi ano kosok pok thangano. Boro ani pok thangna sai. Hamjakmano kunu kogo hai ba. Tesa muchung nang khe ano hamjakmano. Ani bwkha to kiri bwle gana kwrwi ni. Ulo rogo no aro pok thaka hinkhe ang saichung tamo khe tongnai. Hamjakma ba bwkha bai tong se hamjakma. Abo kunu tongna nang se. Tamo nang de bede ang se. Ang bihai phano no wngma wngla. Ang bihai no wngma nang hwnkhe ang mano ang sixty percent bang mano tongo, test ang wngkha. Hao. Thang thangma kaham wngwi no, nwng hai bwrwi malaio. Sama da kaham bo ang se swi rok ma wngkha. Hao. Wngkha aswk kok bo koita bajikha. Wngkha ma bo bajan phaina wngkha. Halai siwan ta. Do akon hinkhe. Hindi to. Mo Riya tang hoi tongkha, tei masa bagwi bosi phaiya ko, buma songno call si khai ma nainai. Ne call khainai gina ko. O palian somoi rogo sa wasuk call khaikha. Call si yaswng ma naisinai. Hello. Hello. Riya bima dangkha. O, ang no buma no. School bondo riwi khulukma balukha, borok bo tongkha. Porikha rok ganai tongbaikha, dakti rohordi. Bondo loge phaibaikha, bo simi tong sio. Dakti rohorna khaidi, bwkha jotono sobai baikha ble, tang bo, bo tang phai tini kha cha chwng nogo. O, cherokni porikha ganai tongkha se hoya. Rohora na ko, cherok bo saya hwnkha, ise ko khulogo hwnwi bo. Khwna bisingo rohordi ko. Yang gong gona class rok bo kaham khai nang ano. Rohora no. Porikha gana tongkha rok hin saimaya bla. Rohora no. Toni kha kondo. Toni kha. Tang phai tongo sira se porikha gana. Dakti phai samani. Yang kha daily daily patient na nang. Nogo thangkai te doisa pan phaiya. O bupha khna kha joli joli jaga no. Isi ko thaya rok khna kai. Nisi logo thaka hinkhe kaham khe poridi, dolok ba aswk ta gurudi do. Ang se tabuk din sana hamya. Amo guru ya bile. Hao. Bwsang phaikha, school thangma phaikha ta. Hao. Tabuk wngkha dol bai phano hamya rok wng thango, hwnkhe amo bagwi kaham khe poridi do, dol bai ba aswk ta tongdi. Ani bagwi uana nangya no, nwng se dolok bai ta gadar de aswk. Hao. Mo cherai bo bo thang berai tongkha, o bua phaiya jani, bono call khai si, ayang da wngkha hinwi mana hasinai. Mo phone bo digra jani ses pa. Mo twi kam nangma jora khai sabo bo call khaila. O mami si blik. Hello, babu jiya de wngkha. Sade mami. Ha? Ni mwnai no ayang no no. Nukha hwnkha. Dagi thani nogo hindagi rohoga de. Nwng mwnai no de. O, iko thaiching no lama o nungma khai nugo. Bo jaga ni chwla bai bo malai tongma nukta. Bini sukuni master call khai tongkha. Porikha ganai tongkha hinoi. Nukha hwnkha rohoga de nogo dagi thani hinoi. Do ko tisa malai khe sai riwano ang. Monikha ko. Maklu, tamni khobor khwnama rok, bui bukhugo tai tai khwnao, khobor hamya. Tamo edik sedik khwnao. O, tamo bwtwi rok khwnama? O, bui bukhugo lama o thapo khwnabo mani. Bui sai rohormani. Biyang tamo edi sedi kok khwnamani. Abo kubui da hinwi sungnaio. O chwla le tamo rok khaiba? YouTube khaio. YouTube o video rok khai lai ta bokha. YouTube rok khai le wngno bo lekha pora rok ba bwswk bo tong. Pora paijak no ma. Tabuk le o chakri rok phano chikon mikon nango, kaijakna bojakna phano. Lekha pora chakri gwnang rok kwrwi khe ida wngba, tabuk chakri rok nango. O nupha le o bagan rama bai nono bwswk kosto khe pori tong. Abo nwng saimanya, abo nupha se saimano. Nwng ba porinai simi se. Porina khai kaham khai poridi. Oni baba khana khai jolijagano. Yang le kosto khano bagano rawoi porimani. Ang kaham khai pori bile ma, baba ni dukho no buji bile ang bo. Abono kaham khai poridi hino nono. Porin tong le, tei bwswk. Edi sedi tangdi. Wngya borok. Chwngno kainani bonani jora sobo khe ni ba bai salaiwi kaiano. Chwngkhe ba saimanya de ba kaina jora rok. Kaham khai porigadi tabuk. Maklu. Oi. O huchi rogo thangbo. Kaham khai pori. Phone khaidi ta tesa. Okhai ka. Hai, bai nwng oro boro se buini nok kwcham rogo ang nono aswk rwtwkma oro da phai tongphaino. Tamo bwtwi ba? Bai sarigwi nwng ang logi kisa ma thangnai do. Bo jaga? Ani chwla malaina call khai tongkha bai, sarigwi ang logi kisa ma thangnai ta nwng. Thana khai thangan ta. Ma lama rok char bai suka tei bwswk tong kho biko. Malaina nai tongkha, o bagan tola achuk lai tong kho. Oh. Ma ang le nogo hinjaknai se dakti rok thangna nango. O kam paile jaya abono nogo dakti malai khe malai thanglai hima ta. Sutu tamo phaiya o boro. Ei sukab le. Bwrwi masa nai dimo nai riya. Sada hore sada sai sina ko. Mo le sile sukab le. Didan bayu kisa. Sele o toha buphuru phaino. Bwrwi rokni bwkha mana kha kisa naising bo tongna nango. Hamjwk kutung kha dang ba. Bwrwi rokno koi si tong nango. Thamchwngma ba kha khai ba koi si tong nango nini. Ako le bwrwi ma le. Naisingma bang kha. Phayan ta. Sutuni bwrwi logi tini bo de bwrwi tei khoroksa phaini he. Sido pha phaino phaikhe nogan le. Ako masuk line khai ri de. Swkang line khai de mo khai ri meno. Mo se rok le o jaga o kha bai sata rok si lama kwcharo molai tong si do mong no bui kwrang mano sano. Dogan ki phaikhe nong no nukan do ro. Tei kibi phai nong phaikhe nong no tong ri. To bo pai nang tong bai ta sram ni hino ya khai to supa kang ma kham ta. Het. Amar khen tong se nung bai. Jago. Gasu gusu kamo gasu gusu kamai thamai kya. Tongo na ba, bwrwi masa nai riwan nono. Tongo na ba nung. Phaya nung. Taklai mista khai siri phiya. Khaya nung phai. Pura ekdom nai mar nai. Nai riwan. Tong tong na ba nung. Acha thik ase. Phungchon jori ma bai da bwrwi man thang ba. Koi si tongo nung. Tamo morok de. O, a borok no. O. Tamo borok de suto. Buko. O, borok no. Tang hanya kwchar sa. Sabo aswk waitwma waitwma call khaimani. Dara bai se kok sa bole, ke bai kok saya bla. Ke te phone wai bukharok ma si basa nini bukha sitra, aswk bukha sitra ka tang hai nung bai thejak tong thani. Atwi ya eko nini phone bo bai tong pai kha hwnkhe ba ani phone kaham tang sidi hinwi ni himma se. Ba aswk no maya tong thaka bo no, aswk no maya nang thaka ano. Tei kok rok ta sachi do. Saya bo. Waitrok mana phiya. Dara bai se sama nung kok khna khe ba tau ko. Wngkha pailai khe de hor wngna nai tokha nogo thanglai se ano. Chwng thanglai khe do sal bo thangkha ba. Da ko call rok khai dia ko. Khaiya. Tamsa suto. Mo ni logi tongo tongo suto wngliya bwle. Ang nini kok baiya nwng ani kok ta bar hai tini khe nwng ani kok se ma khna sinai. Tamo sa ta. Ano bwrwi ni number nahai di. Do sa nai gana ta ani bwrwi no. Kiya kintu ang call khaiya nwng call khai sar mar nai. Do sai nai gana ta. Call khai sai nai. Ang se pa number nang bini. Do. Call khai nai gana ta ani bwrwi no. Nago himni hor ma kha ba ta. Tamsa soto tara hura ano call khaimane. Tam bwtwi bai. Tam bwtwi sade. Ang nono message bwtwi wngkha. Abo ang bahai khe saimanai. Tangwi. Abo chini para gana ni mami ni bwsa chuk se kwlaio. Are ang nogo mai mui sai maliya. Nini eko. Ima mangsi nuk tong hio. Ani bwrwi sai rikha samo to salai number hona hina. Ta salai khe sai maya ta. Nwng ta bo se sung nai ko. No asuk ni bagwi da asuk to. Bwkhano kisa kwrak khai tongna ba. Nang khe ang nono puisa pai no top nwng ang salai ridi. Borok puisa puisa sai to. Kuno hamjakma rokno puisa pai khai da. To ani chale kok rok lai thangna. To phano salai ridi ma khai saman to no. Abo ang kobor sing thang khe bo nugwi tong simle miyo. Kobor. Sui bo muk tang thanglia. Mairok cha de chuto. Oro khe keram saka o. Te ram bano. Abo chai sima liya khe tabuk bono mang siya bwkha o hap. Nai rewano, ta wana di. Salai ang belsa khaimani je sai mansa salai rewano, ta wana ba. La, hindi. Salai sina. Thangwi iko koto sajwk nung lai pheno. Ang thawan di kok kwrwi. Hello. O iko miya o phainai mwnai Riya ni number kisa rikha de. Miya ang bai baksa chwng miya malai phuru tongnai e borok. Oi Sutu number sano bo jala khaima kwrwi kha. Number kisa ridi hinwi. Kisa ridi gede hobari number kisa. Chwla tongkha tongkha nwng ridi number kisa. Do akon. Aw. Tongari do sob jani call khai tongkha naigena nwng toni gadi. Hai mo sobo number kwtal. Hello. Hello. Ang se Susanto. Susanto? Hai, ang siniya nw ero bai kok saya ton di. Ang call tata hori ko tongre hai. Tongre tongre friend hisab de kok salai man ble tongre. Pore kok salai ano. Friend hisab kok sana ka sadi. Te kubuni kok re ta sadi ano. Toni kha. Ei. Da kon hingke. Yes, tak si bwkha sarang siu. Tak bahai, sala bwkha tong na tak si ing siu. Ei, tamo aswk emergency mani hing kala. Aswk na. Mai chamani yak tang pai ma soya ko. Ore mode chao si yang si te sema ko so. Ama aswk na. Yang kha mang subu hamu to ja chana him ta thaska asugwi chana jora sei. Tamo aswk emergency sadi. Kaisa khusi khobor ekdom. Life ang kabugwi ma thangni hin tongmani ang. Hingkai? Gosi rikha ta takha. O nwng salai mani. Chwng sama da. O, te tamsa khusi khe tongsi ta tabuk mairok chaya rok tang sidi. Man hin kata. Tongthok na ble. Obo ka. Ajino khai nwng khano tini ang khano man tho. Koi botol nang man tho. Do stu. O, yang se kok khaima nainai. Hello, dol. Khna wai malai de man ke sari go. Akon. Tahang kwchala do. Nini bai kaisa gift manta. Tamo gift? Ang hamai ati rok do. Nang ano dol hin manthe riba, dol hisabe si riba ang namo. Dol hin to wansugo te phanta ati rok. Kunu ya, dol hisabe si riba. Dam dam ni. Nahayang. Tabuk nini kipiti nyeto to mana de he. Do akon nahasiwan ke. Tan ke. Hingke thanga ta. Do. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को O dor iko company call khai thangka nwng kisa toni di gadi. Thot mo borok khe tabuk call khai tongkho, switch off khai rima chao. Ta hai call khai di switch off thik khe. Thangma chao. Number से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी Taka switch off tin thaisu, the khaima nai nai. जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं। Wana kha tabuk le. Agi amtwi rok wngya. Do, jesa phano kha to hambo na amtwi hai wansukya. Agi amtwi rok ya tabuk bo amtwi rok wngla phunuk na hakana na hajak na kai chwng bai. Sabo call khaimani ro hubugo hola number ano rila. Nahan. Mo mukhra bwsa, bwrwi manwi call kul khaile ni de. Bwrwi maya phuru khe kan keng keng. Bwrwi maya phuru khai call khaimang khaimang. Waiting ma mano ani bwrwi barai ka kang thang ni de. Mo niji niji chakri phuru khai call phone khailiya ni de. Bwrwi manwi call kul khaina muitu kwrwi kha. Mo antas kwrwi khur khaikhe no phaitari khe ni de. Mo khur khna khna siduk. Khna pai. Tamoni kutuk tong suto? Kutuk ya ble ko ahaino company no kutuk tongo. Company call khai hinoi. Recharge rusu kwrwi hwnkhe nwng bo bwrwi man him mamani ano phano pok thangbai kha. Call kul khailiya bla. Phone recharge kwrwi khe call khaimya tamo nang bo. Ang si recharge kwrwi nini bwda recharge kwrwi. Boroni bwrwi sai tongo nwng bo chwla bo se call khai disturb khai tongo bono. Bwrwi bwrwi sai tongo kai. Number twi phikang thai call khai bo chwla. Oro number number sai tongkho oro kha ani bwrwi khama khe kha thangjak di nwng. Phone number tong hwnkha ba call khai ni hin hawi supra khidi tam tong. Hi. Oro khai ani bwrwi khama khe khatang jaga nwng. Hai tam boya tongo sa ani bwrwi kharwi matha kharap chai tongo. Bwrwi berai khal thangma gyani. Sa call khaijak ko. Sa lama nama siniya. Hello. Nwng tei ani bwrwi call khai jesa khaya hinla. Ang kemno kok ma saya ble. Boroni bwrwi. Kemno call khaima kwrwi bwla sa. Aga nungkhai sabung kha ba. Sabo sini sai tongo no. Sina mujung khna bwrwi tala ma de sari ko. Akon hinkhe khna sari malai ha malai enta. Non sini rwan sabo. Phai tongo akon. Ton kha khna sari ko malai diske pono.